Kaham sini si tipra salo korokno haina haina ni bagai kaisa video toy ma phaimani mane joto ni bagai ne sini tipra haste nengai khoroksa tako taun charon molsom belai ni sakham yangai tak GB hospital lo kelaija nukung sugya belai ni birman man jak tawa borok hospital GB hospital lo bitirok paisana ni panu sogla yangai tangoi kaisa video khaidi hnai je ro hojangmani bisingte video ma khaimani balaina kharsisu mane nokung sugya ba kharsisu nungu jotono haina bangai lokorokni sobaso nango hnai o video no kisa joto lokorok no phonok jadi hnai sajamani ba lokorok no phonogoni hnai masao jara chini jibrasa lokorok maya ganang ro khakwa ro risi bono chowacho khaina ni bagai ya porisa ke belain sana mane jano je mansak seng khoksa khongni phan sinti prasangi sobalai ma ke belain sana je ang boni scanner ro lono boni number ro contact khain ro kisa soba so khaima ke te prasabai te prasahi won sobai soba so khalai ma kan ke belain sana ke haini bangai nang wo video ma khaimani ke boni bumung ke taun charon molsom para ke bijoy nondi para sub division Jampoijola by khobjak district ke Sipahi Jola by ke orang phone number no doi rono ke asuk no joto ni thaniwa koine lokorong ni thaniwa o sini takho taun charon molsom no kisa subana bagai joto khaka hambai khakor bai wansung mung ka hambai kono ko je mansa khoksa khoni kono suba bai kangke belai ni sana hine ang lokorong no ani ni sagni bising te ke ma koyo khebedi joto no khoksa khoni kono jang chini tipra sangai borong no suba lai jabano belai ni karema singsa bithi nang tongmani somoy ro bithi paisa lai ma rongai tongmani bising te mulai no dukho koroi ke ba sajang nai ko koroi amohai ge phaidi takho bukso yak ba yak rom lai ba no chini taun charon molsom ni bagai je mansa khoksa kongni chobo lai ba jaw no kena rom no scanner ro show kar nai ke boni video ro bu haino kisa phono go ro no ro no asukno hamtini je video khaimani hambai jotono tibrasa sini lokorok maya kanang ro kesaya prisa badi hambai pipe le jotto narokno tei khonumka